はい、皆さんこんにちは。ワンダリングルビッシュです。今回は This is the Police 続きをやっていきましょう。62日目になりますね。9月14日の土曜日になります。警察、性的マイノリティ団体のデモを武力で制圧。警察学校生徒コカインの売人と判明。生徒が、警察、街を性的マイノリティデモから守る。と、どうなんでしょう。これ見ると、フリーバーグ内でもこう意見が二分されているような感じがしますね。一方では武力で制圧みたいな、ちょっと警察に対して批判的とも思える見出しを出している紙面もあれば、マイノリティデモから守るっていう形で、まあ、警察のね、まあ、その成果を書いてくれてるんであろう紙面もあればというところですね。どういう展開になるか。9月15日の日曜日、明日、検察庁かな、検察に行かなきゃいけない、事情聴取のために行かなきゃいけないっていうのもありますんでね。まずは今日しっかり、つつがなく、かつ、警察署長としての責務を果たしていきましょう。All the information about Laura, just like you asked. Mr. Boyd, keep your voice down. Someone could be listening. Oh, I'm sorry, Emma. It's my first time doing something like this. Here's the envelope. Everything's in there. Fine, Mr. Boyd. Please write Mr. Fry on this envelope and drop it in the mailbox across the street. What? I don't want this handled like it's some kind of game. Mr. Boyd, those are the rules. Now please lower your voice. Fine. Okay, Emma. I'll put this envelope in the mailbox across the street, just like you said. Wonder how that damn Mr. Fry is going to get an envelope out of the mailbox. Talking to yourself, Mr. Boyd? And we thought we'd have to catch you at the police station. But it turns out Jack Boyd has come down チャto フィーって Earth 何者だろ personally. Do you know why う。we're 初めhere, て出てきま Mr. Boyd? すね。I don't even know who you are. My name is Eugene Chaffee. I'm a businessman. Rather a restaurateur. Although I usually tell everyone I'm a businessman. Which sounds better? Businessman or restaurateur? Oh, I think I've heard of you. You have a restaurant and a slaughterhouse. And you serve refried veal steaks. Well, refried veal steaks isn't my only business. But perhaps it's what I'm best known for. I thought it was time we meet Mr. Boyd and my friend here. I believe you're already acquainted. His name is トロTroy イスStar. ターって最初に Never 出てき heard of たhim. な。So what do you want, Mr. Chaffee? 出てきましたよ Looking ね、for a 一番最初の spokesman for 方に。your beef products? I recently changed my image and my hair. Eugene and I really want to help you, Mr. Boyd. Although after our phone call, I've had my doubts. I was making love to my wife and you called me and told me to fuck myself. That kind of そうだよ behavior is ね。rude and inappropriate, Mr. Boyd. あの時っていうのは一番最初の時ですね。Just thumbing my nose at that prick mayor of ours. You keep making love to your wife, or did I ruin the mood? There's a nice cafe around the corner. Spare us a couple of minutes of your time, Mr. Boyd. これはまさか市長を失脚させるチャンスが回ってくるんじゃないか。I've been so busy that I rarely get to sit and relax in such a nice place. And with such interesting company. Get to the point, Mr. Chaffee. I'm busy too. In fact, I think I hear some teenagers next door robbing and raping an old woman. Maybe she's your aunt. You see, Mr. Boyd. Good morning. What do you want? A big mug of beer. We don't serve big mugs of beer. Then a small mug of beer. We don't have beer in any size glasses. This is a family restaurant. Moms and dads come with small children. I can bring you a lollipop to suck on. Monica, where's your famous charm? Bring the gentleman a beer. I'm sure you've got a bottle under the counter. Check between the dead cats and the dried heads of your ex-boyfriends. This man, by the way, is your police chief. Don't be silly. The police chief has a bald spot the size of a toilet seat. 警察署長の顔を見て間抜け面呼ばわりか。なかなか気の強いウェイトレスですね。Oh, I'm sorry, Eugene. It's Rogers. ロジャースか。Probably forgot how to wipe his ass. 市長ですね。When you're 82, Troy, you'll probably forget you need to wipe your ass at all. But very well. Run along. We can continue with ロジャーズじゃなくてロジャーか、市長は。ちょっと違うのかな？So, Mr. Boyd,
As you may already know, the official job of my old friend Mr. Starr is to cause trouble for you. But believe me, it's not out of malice. It's to maintain his cover at City Hall. But to somewhat balance out this trouble, I've decided to help you out. Every day, pay close attention. いや、新聞はね、毎日チェックしてくれって言ってますけど、チェックしてますよ。Hidden among the pages. Simple notes, but make no mistake. The information you'll find there is extremely useful. 新聞の中にメッセージが隠れていると。Troy Star isn't my only spy. That's it, Mr. Boy. I told you it would only take a couple of minutes. I wouldn't want to disturb you while you're enjoying your drink. Keep in touch, my dear little cupcake. Oh, yes.I'm quite good at puns. Never imagined what meeting Robespierre would be like, but I certainly didn't figure the first thing he'd do was buy me a drink. Getting them to serve a beer at a family cafe? And this Robespierre has some strange superpowers. Strange, but not entirely useless.さて、友人たちから動物保護施設で手伝いが必要なので来てほしいと頼まれました。人手不足なんです。休暇を取ってもいいですか、グラスゴ。まあ休暇を取りたいというならいいでしょう。よし、今日は充実してるな。警官も多い。これならやれる。今日の BGM はこれにしよう。ウイスキーティンジド。ではでは、今日も元気に出勤していきましょう。まあ、こんだけ警官がいると多少安心感あるよな。検察からメッセージだな。検察のミーティングがもうすぐある、準備を忘れずにと。明日ですね。今日が14日なので、15日日曜日、明日になります。窃盗事件、工場現場ですね。年配の警備員であるロバート・チャイルドレスは工場現場のフェンスに開いた穴から6人のグループが中に侵入したのを目撃した。その現場に入るとカートにレンガを積み上げ始めた。警備員は最初は建築資材が盗まれるだけだと思っていたが、彼らがさらに危険な現場へと入っていったため彼らの身の安全を心配するようになった。あいつら死んでしまうぞ、急いで来てくれと警備員は叫んだ。どうかなこれ、誤報かどうかの見極めが難しいな。これはきっと誤報だと思う。警官を送るのはやめましょう。で、ゲット地区での強盗事件。若い男は強盗にあったと通報。ナイフを持った男はゲートを取り抜け財布を出せと脅してきたんだ。逃げようと思ったけれど捕まって地面に押さえつけられた。そして財布だけでなく腕時計、靴、ベルトまで奪われてしまった。母からのプレゼントだったのに。じゃあこれは取り返しに行きましょう。まずはエース、ブラドに、ゴーディエに、ケネディ。この3人を励む。マフィアの依頼か。クリストワーサンドから。じゃあ今日の11時40分に、郊外にちょっとした用事がある。札の邪魔が入らないようにお膳立てしてくれ。おやれは500ドルで十分。500ドルか、少ないな。500ドルは少ないな。うわ、窃盗事件は本物だったか。しまったな。薬物所持、エディスバーガー。エレノア・コンプトンが食事の前に手を洗いに行ったが間違えてカフェの調理場に入ってしまった。見渡すと白い粉が入った大きな袋が複数見えたの。コカインよ。これ嘘だね。これは絶対ない。小麦粉かなんかでしょ。正体不明人物の死体。ボイド所長、あなたは私のことを知らないがそこは気にしないでほしい。それに加えあなたは私の仕事をよくは思わないだろう。なのでその辺の詳細は一切省き本題に入らせてもらおう。私はある特殊なプロジェクトを手掛けようとしている。そしてそのために3人の警官の死体を手に入れる必要がある。そのうち2人は男、
一人は女でなければならないが、年齢や人種は問わない。数日中に用意してほしい。死体が腐る前に引き取りに来るつもりだ。いや、これは無理だよ。マジか。いや、警官の数そもそも必要だし、これはちょっと人道的にさすがに無理だろ。エディスバーガーの白い粉は合法。強盗事件の方は無事犯人を確保してますね。これで一番ダメな警官はベイカーになりましたね。ベイカー、動物園の暴行事件ですね、郊外で起きています。甲高い声で、興奮している様子の男から通報。もしもし警察官、野獣のようなものがアパートに侵入してきて、そこら中を走り回っている。噛まれたら死んでしまう。これも誤報だな。単なるペットだろう。そもそも野獣のようなものって言っても、まあ言っても犬ですよね。ライオンとかトラとかが絶対いるわけないじゃないですか。お、エブリデイショッピングセンターでの殺人事件ですね。レジでお金が入らなかった正体不明の男がレジ係を殺し、さらに警備係も殺して現場から逃走。おお、じゃあ鼓動とサンドストローム、この2人を当てましょう。クリストファーサンド、11時40分なんかやったっけ。動物園の暴行事件の方なんだろう、完全に忘れてたけど、なんかそれっぽい事件あったかな。レイプ。シンシア・ジェイソンは建物内で働く作業員について苦情を申し立てた。その男は彼女につきまとっているらしい。あんな嫌いな男を見たことがないわ、なんとかして。レイプではないけど、つきまとい事件だったらあんまりいいことではないので、警官隊を出しましょう。ケネディとベイカー、それにプロテクター210、240かな、をつけましょうか。二重殺人の方は、捜査が始まりましたということですね。監視カメラ。グレーのコートと白と T シャツを着た背の高い中年の男が店に入り、アルコール売り場に直行。男はビールを6本パックを手にするとレジへ向かったと。目撃者シルビア・ラーナ。その男は私のすぐ後ろでレジ待ちをしていた。なんだか不審な雰囲気でひどい匂いがしたので支払いをしてすぐに出口に向かった。おお。メルペープ、これも目撃者ですね。殺人、犯人と同じ列に並んでいたんですが、なんだかとても焦っていて緊張した面持ちでしたね。レジ係にクレジットカードを渡したら口座に残金がないと言われていたの。これじゃあデビットカードの類ですかね。その場で口座を確認するっていうことは。そうしたら銃を取り出してレジ係の頭を撃ったと。ほう、危険な人物だな。警備員、パートナーのロンと話していたら女性客がやってきて不審な男がいると言うんだ。これはアラーナのことですね。女性客というのはきっと、それでロンが様子を見に行った。すると何かがピカッと光って銃声がし、ビールを抱えた男が出口に向かってダッシュしてきたと。ほう。通行に店に入ろうとしたら男がすごいスピードで出てきた。危うく突き飛ばされるところだった。そいつはバイクに乗って逃げたと。なるほど、これは完全なる強盗殺人ですね。そして警察が始めたこの二重殺人に関する捜査はサンドにとって都合が悪いらしいですね。16時7分までに片付けてくれれば悪いようにはしない。もう16時7分過ぎてんだけど。そしたら薬物の製造事件ですね。16時7分過ぎてるのがちょっと気になりますが、匿名の情報筋によるこの匿名が怪しいよね。すでにアーネスト・フランクリン名義になっている住宅が大量の麻薬を製造を保管する場所として使用されているらしい。フランクリン氏には違法な武器や麻薬関連以外にも数々の犯罪歴がある。最後に彼が刑務所にいた時は野球のボールを回収した庭に入ってきた少年たちに向かって発砲。かなりの危険人物と見た。これは警官隊を出しましょう。スワットも出したいぐらいだな、この事件だった。
ロバート・デブリン・カントリーハウス、警官を4人、今日は娘の大事な結婚式の日なんだと。なるほどね、4人はちょっと今いないんだよね。もし戻ってこれたら4人出しましょう。じゃあレイプ事件の方はというと誤報か。4人はなんとか出せそうかな。戻ってきたので、4人出しましょう。真下から4人かな、これだったら。で、迷惑行為の方が、もっと警官をさらに追加派遣、これでいいでしょう。ミセス・ソファー家具店と住宅街での迷惑行為、ここに人が出せないな。早く戻ってきてくれないと。全て順調に来ました。そのうち顔などを取りたいと迫ってきて、最後は新婚の2人と一緒にケーキまで食べましたよと。まあどこでもいいな、早く戻ってきてくれ。まあ、4000ドル手に入ったのは大きいけどね。薬物の製造現場も犯人を確保してますと。アイテム発見、一軸、マフィアに売却を依頼しましょう。強盗事件は犯人に逃げられたか。住宅街、かしこまった声で女性から通報、天使のトランペットが壁から聞こえてきたのよ。これは完全に誤報だな。無視していいレベルでしょう。で、キングルイスナイトクラブの方ですけど、公然わいせつ、こっちの方は警官が出せそうかな。ダンスフロアで全裸になり、若い女性たちにわいせつ行為をした変態男を拘束。ほう、変態男ね。これ一人で行ってくれんのかな。行ってくれたね。二重殺人の方ですね。新しい写真を3枚入手。とはいえこれだけだとどうにもならないな。一応捜査を開始はしておきますか。順番で言うと、まず入ってきてクレジットカードを渡したけど銃で撃ったと、こういう順番かな。まあ、ちょっとまだ写真の数がそもそも足りないですね。窃盗事件の方は新しい写真は見つかっていないと。迷惑行為の方は誤報でしょう。音楽学校の生徒たちがリハーサルを行っていただけということですね。さあ、このまま今日は事件が終わってくれれば万々歳だけど、大丈夫かな。公然わいせつの報告が上がってます。犯人に逃げられた、どういう状況で。もう拘束してたんじゃないの。まあ、しょうがないな、逃げられたもんは。さあ、デイ63日になり目になりますね。では次63日目をプレイしていきたいと思います。というわけで今回はここまでにしたいと思います。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですね、ツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。